Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Ena malanivosa oya, keitou sa via taura tale kina na tiki ni gauna oqo me kidavaki kemuni na tacei keitou, o ni sa baci sema tale mai ena dua tale na vula tolu vou. Dua tale na vula tolu eda na mai sogota tiko kina na yabaki 2025. E dua na gauna vinaka ni noda baci mai tomana na noda vakacakulea na iVola Tabu me rawa ni da raica kina na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Keitou kaya tiko yani ena itekivu ni vula tolu oqo, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. De vinaka me sa na dua na noda masu, na italatala Sireli sa na kerekere me dua na noda masu ni bera ni tekivu na noda veitalanoa. Eda cuva sobu na masu. Neimami Kalou, keimami yalo vakacegu baleta ni keimami tiko vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo, ni rawa ni oni vagalalataki keitou tale nomuni tamata, me keitou tiko tale ena vatavata oqo, me keitou mai veitalanoataka na nomuni vosa. Me keitou sa duavata me keitou kerea na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ena neitou tiko oqo. Baleta e sega vei keitou na vuku na kila ka, me keitou wasea na nomuni vosa. Ni yalololoma na Kalou mo ni tiko vata kei keitou ka liutaki keitou. Vaka tale ga kina o ira na vakarorogo saka tiko mai, me neimami vata tiko na kena kalougata na itukutuku kei na votai ena vatavata oqo. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni, emeni, emeni. Noda lesoni ena vula tolu oqo, na ivola nei Josua. A toka qori kemudrau turaga, de vinaka me raica toka eso, e? Naka. Na lesoni toka qo vei au, e rua, lesoni vula tolu sa oti, kei na lesoni vula tolu qo, rau biu vata tiko ga mai. Ko beka rau tara tiko na turaga, qo na ivola i Josua, volitaki tiko na Hope Bookshop, veibasai tiko ga kei na vanua ni gade na Sukuna Park. E Suva. E tai tiko kina na Victoria, se vanua kina, e? Tiko, io, tiko kina na Hope Bookshop, ena volitaki tiko kina na lesoni ka vaviti, kei na kena vakaperetania. Vei kemuni taci keitou tale ga, ena vavakoso lotu vaKarisito, noda matavuvale levu, ke ni vinakata mo ni vakaivotavota, e rawa tale ga ni da gole, eda yadua mai. E volitaki tiko kina ena tiki ni gauna oqo, e? Ka vinaka, ena tiki ni gauna oqo, sa na dolava na ivola, na ivola na Josua. Kemudrau turaga. Ni da veitalanoa tiko na Josua, e? Sa levu na gauna sa da kila tu ga Josua, Josua, e so mada ga vaka na noda veitalanoa veisiga, e? E so mada ga ra sega ni kilai keda vinaka tu, sa da dau sota, sa da dau veitalanoa. Sa qai ra dau kidacalataka tale. O yau, au vasu e ni buka. Ena koro na Qia, e? Dua na gauna balavu. E levu era dau nanuma tiko ni au gone ni Wainibuka. Mai na Qia, e? Baleta levu na gauna au tu vavoliti ira tu ga na gone ni Wainibuka. E so keimami sa veitalanoa. E so mada keitou vuli vata. E so era sa cakacaka tiko tabana ni vuli, keimami sa qai veitalanoa e vuli. Sa qai kaya e dua na gone ni Rewa, ka gone na veitalai. Gauna kece ga datou vuli mai qo vei Misi Ada. Ko ra sa sila Central tu nikua. Na gauna kece ga datou vuli mai vei Misi Ada, au kana ka tu la o yau. Ni o iko na gone ni Wainibuka, au sa qai kila sara tu la qo ni iko na kai ni Tasiri. Io. Ora mate beka nona yasana no sa mata mai wasei keitou toka. Okay, sa dina tiko na turaga Roko, e sega beka ni kila tiko o koya. E dua sara tiko ga na uma tamata, e? Okay. Na wale, kemudrau turaga, tou sa dolava na vakasama baleta na Josua. Au marautaka na lesoni. E macawa sa oti ga mai vakacavari tiko na italanoa na drau kama na Isireli, ka vakaitavi vakalevu kina o Mosese. Ke bale na lesoni oqo e sega ni dua me dredre, baleta ni mai cava ga na kena sasaga me mai tara na vale soro, vale tabu, me rawa ni tiko kina na Kalou na kedra maliwa. Mai cava tale ga vata kina na nona veiqaravi o Mosese. Mai dolava na ivola i Josua. Me vakananumi vei keda ena vuku ni ulutaga na macawa oqo, e? Na kena volagi ka tevu oqo recipe for success, na kena vakaviti beka na idusidusi ni noda rawaka. Dola tiko na vola i Josua, au kila ni levu sara tu na lesoni ni veivakavulici, vei na vakanananu ni veiliutaki, ena vakanananu ni vakararavi vua na Kalou, na vakanananu ena ulutaga tale ga ni veivaluvaluti vata kei na meca, ka vaka tale ga kina na bolebole tiko na kena cavukalawataki e dua na cavukalawa me lakovi e dua na vanua vou ko se bera ni lakovi vakadua, e. Ka o raica kina na italanoa kei Josua. Dina ni da sa dau wasea vakawasoma. Ia na lesoni ni macawa oqo, na tou na veitalanoa tiko oqo, e levu sara na veivakasama titobu e tiko i loma. Ka nanuma ni tou na wasea, e. Toka oqo va na Josua na wase 1 ka na tikina e 7, e. Vinaka, ia. Josua wase 1 tikina e 7. Na vaka me na da tikina vulici tiko, e. Ka toka vaqo, mo kaukauwa ka qaqa sara ga. Mo vakabauta, mo cakava me vaka na ivakaro kece ga sa vakarota vei iko ko Mosese na noqu italatala. Mo kakua ni gole tani ki na imatau se na imawi, mo tamata yaco ena yasana kece ga ko sa lako kina. Qo dua na vosa ni veitataunaki. Sa vei Josua qori. Io. Vei Josua. Na sa vaka vakarogotaka toka na turaga Roko. Nona mai tatau toka o Josua ni o Mosese ni vakarau cava na ivola na Vakarua, e. Koya sa qai lesuva tale o koya na veika kece sa tataunaki, koya oqo na veitataunaki ni bera ni cava? Ni bera ni mate. Da koya oqo tou na veivakaraica tiko kina o kedatou, na koya na veisoli tutu, e. Sa mai sega wale ga ni mai tatau tiko vei ira na Isireli, me mai rogoca tale ga na itukutuku koya tataunaki vei ira na Isireli, o koya na vakarau mai cava? Mai veisosomitaki. Ratou na qai vakamacala tiko kina vakamalua na turaga e muri ena vica na miniti. Koya na vuna ni dou qai mai vakasavaritaka tiko o turaga Roko ni qai dola na ivola nei Josua. O koya e veivakananumi tale o koya ena itukutuku ka mai sogo kina na Vakarua ni bera ni tekivu na ivola oqo. Tikina e 12 sa vosa, wase 1 tikina e 12. Sa vosa ko Josua vei ira na mataqali Rupeni, kei na mataqali Kata, kei na dua na kena iwase ni mataqali Manase, ka kaya, mo ni nanuma na vosa e vakarota vei kemuni ko Mosese na italatala. E? Lai lako sobu mai ra, tikina e 16. Ena veitalanoa kece lako tiko qo, e lako tiko na veivakananumi tale o Josua ki na vanua mai sogota toka kina na veitalanoa o cei? Mosese. O Mosese. A dua na iliuliu vinaka. Vata kei nona vukivuki ko sa na mai kena isusu. Okei, ia na veitalanoa, okei, de vinaka me tou raici Josua mada ga vakatotolo, e, au raica mada ga yani. Tiko voli mai na Lekutu 13, me da vinaka me da kilai Josua, o cei dina mada o koya. Lakolako na vakataki o koya keirau vuli vata, e? Io, e. Okei. 13, ena tikina e 8. Tiko voli mai Lekutu 13, tikina e 8, qo na ka e tukuna. Mai na mataqali i Efiraimi, ko Osea na luve i Nuni. Ko qo, ko na yavusa ko lako mai kina o cei? Josua. Ko qo na matavuvale ko lako mai kina o Josua. Koya cadra mai ke o koya. E? To, ena tikina i ra qai mai basika sara tikina 16. Oqo na yacadra na tamata sa tala ko Mosese me ra vakaraica vakavinaka na vanua. Ia ko Mosese sa vakayacani Osea na luve i Nuni ko Josua. Kebau na yacana tu i liu? Osea. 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 E? A me sa qai vakayacana me yacana o Josua. Veisau na yacana. Veisau na yacana. E? Okei. Koya, qo vica na ka baleti koya, koya lako mai na mataqali qo sa cavuti mai qo. Okei. Cava tale drau vukei ira kina na noda ko ra sema tiko mada me dau tauri kila i Josua. Na Lako Yani 24, 13, e? Vinaka. Au wilika mada na tikina qo. Lako Yani 24, 13. A sa cavutu ko Mosese kei Josua na nona dauveivuke, a sa cabeta na ulunivanua ni Kalou ko Mosese. Kebau rau sala vata, rau sa sala vata tiko mai. Kebau na veisau ni liuliu, na veiliutaki. E sega ni qai mai soli vasauri. Sega ni mai soli vasauri, sega ni yaco vakacalaka. E dua na ka sa rau lako vata tiko mai kei Mosese. Sa sarava tiko, sarava tiko mai o koya na ka e rogoca. Sa raica tiko o koya na ka e cakava tiko o Mosese. Rogoca tiko o koya na domo ni Kalou ni vosa vei Mosese. Sa matau tiko vua na nona rogoca tiko na vosa ni Kalou. Raica tiko o koya na ka sa cakava sara tiko o Mosese. Na gauna qai mai veisau kina na veiliutaki me dewa vei Josua, E sini vou vei Josua na veiliutaki, baleta e dua na ka sa raica tiko mai ena ilakolako e lako tiko mai kina. Rau vosataki, rau vosataki vata. Rau vosataki, rau vosataki vata. Io, okay. Rau dusi, rau dusi vata. Io. Au na wilika mada ga ni ko na Tiko Voli mai na Lekutu 13, e? Ko na, baleta me tou raica tu ga na vanua e basi tiko mai kina o Josua, e? 13. 13. 31. 30, 31, e? 31 kei 31, 31. A sa vakatatabuki ira na tamata ko Kelepi ena mata i Mosese, ka kaya, meda lako cake sara, meda taukena, ni sa rawarawa meda vakamalumalumutaka. Ia ko iratou na tamata eratou sa lako kaya, eratou sa kaya, eda sa sega ni lako cake rawa me veivala kei ira na tamata, ni ra sa kaukauwa, ia ko i keda eda sa malumalumu. Na kena vakaraitaka o koya lako tale ga vanua. Koya tale ga e lako tale ga ena raivanua. Ko na raivanua ya. Raivanua. Kena ibalebale, e sega ni wawa toka ga koya tale eso, e? Io. Ko bula ko vakaitavi sara tu ga. Vakaitavi sara tu ga ena raivanua ya, lesu mai. Me lai raica o koya na vanua ko na qai kauti ira kina o koya. Ko qai kauti ira o koya. Sa lesu oti mai kina o koya. O, io, okay. Kena ibalebale sa, e? E sega ni vulagi o koya vaka na vanua. Sega ni vulagi. O koya tale ga na gauna rau a lako kina vata kei Mosese. Na gauna caba cake kina o Mosese na ulunivanua, e? Ko na, kevaka da na vakasamataka na lesoni ni vula tolu sa oti. Veigauna kece lako kina o Mosese, kauti koya tiko. Ena vakasama ni kena vakasusugi cake e dua na veiliutaki. E levu na gauna, na veiliutaki. Sa da dau via taura vakadua tu na tutu ni veiliutaki. E, meda kila tiko ke dua na siga eda na yali. E sega ni dua na tamata ena veiliutaki tu ga me tawamudu. Ena yaco mai na gauna me na dua tale e veisosomitaki, ko qo sa ka bibi kina na kena vakadewataki sobu ko na ititoko ni veiliutaki qo. Me qai lako mai o koya me veiliutaki. Sa vulica vakavinaka mai o koya na vakarau ni veiliutaki. Na qai raica, qai mai basika toka qo na veika veivakatikina qo tou mai vakawilika toka qo. O Josua sa na qai mai basika ga qo. O Josua sa basika tiko mai na nona veiliutaki na nona dau muri Mosese wavoki tiko mai. E? O Mosese tale ga sa kila tale tiko ga o koya ni o na yali me dua me muri au tiko mai. Io, na Kalou mada ga vakataki koya, e sa tukuna oti na nona vosa. O koya sa vosa ni yalayala oti. E, koya tiko ko na Vakarua, ko na wase 18. Vakarua na wase 18. Na tikina e 15 kei na tikina e 22, e. Au meu wilika mada yani. Ka tiko vaka na tikina qo. Ia, au na, tikina 15, e? Ena vakatubura vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou e dua na parofita mai na kemuni maliwa, mai vei ira na wekamuni, me vakataki au, ko ni na vakarorogo vei koya. Me vaka na ka kece ga ko ni a kerea vei Jiova na nomuni Kalou mai Orepi ena siga ni soqoni vata, ka kaya, meu kakua ni rogoca tale na domo i Jiova na noqu Kalou, meu kakua tale ga ni raica tale na bukawaqa levu oqo de'u mate kina. Sa kaya vei au ko Jiova, sa ka dodonu na ka era sa kaya. Au na vakatubura vei ira e dua na parofita mai vei ira na wekadra me vakataki iko. Ia kau na vakacuruma na noqu vosa kei na gusuna, ia ena tukuna vei ira na ka kece ga kau na vakarota vei koya. Ia na tamata sa na sega ni vakarogo ki na noqu vosa, sa na tukuna ko koya na yacaqu, au na tarogi koya kina. Ia na parofita sa doudou me cavuta e dua na vosa ena yacaqu, na ka kau sa sega ni vakarota me vosataka se vosa ena yaca ni kalou tani eso, ena mate ga na parofita koya. Ia de ko ni kaya lomamuni, keitou na kila vakaevei na vosa sa sega ni cavuta ko Jiova? Tikina e 22, ni sa vosa e dua na parofita ena yaca i Jiova, kevaka sa sega ni yaco na ka, sa sega ni caka na ka, se yaco mai, sa qai sega ni cavuta na ka koya ko Jiova, sa cavuta vakaviavialevu na parofita, mo kakua ni rerevaki koya. E vakamacalataka tiko na Kalou vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli. I Mosese, nomu gauna, ko na vakatubura mai e dua na parofita me vakataki iko, mo tukuna vei ira na Isireli. Ke bale na, sa solia tiko e dua na hint na Kalou, e. Me tukuna vei ira na Isireli. Koya vei se dua tale na parofita lako mai qo, ena vakataki iko. Io, noqu raica qo, oti qo e basika mai o Mosese. Io, e vica na ka sa vakaraitaka tiko mai na Kalou vei Isireli, vei Mosese, me tukuna vei ira na Isireli. Na mataqali liuliu au vinakata e vaqo na nona ivakarau ni. E? Dua na ivakaraitaki vinaka toka qo na Lako Yani wase 17, e? Keitou suka wale i muri. 17 tikina e 8 kei na 13, na gauna e liutaka kina o Josua na ivalu. Kei na nodra valuti na cava? Na Amalekaiti, e? Na veitalanoa beka da sa raica tiko na veiwekani, na iliuliu vinaka koya e vakarautaki, koya e sega ni dabe toka ga. E biuti ira na gone me ra lade vua na cava? Bukawaqa. Io, koya na gauna qai mai veiliutaki kina o koya, e? Gauna ra vata o koya, ra na lai vakacibi valu na loma ni cava? Vanua yalataki. O koya sa kila rawa tiko o koya na cava na katakata ni lako ni valu, e? Koya qo na veiwekani, na veitalanoa eda na raica, na vakasama ni kena tawani na itutu, e sega ni tawani me rawa ni tawa ga na idabedabe. E tawa ni sa laurai na tamata donu ena vanua donu, kena gauna dodonu, e? Se na iliuliu vinaka beka, oya na iliuliu ena vakarautaka rawa tiko e dua me rawa ni sosomitaki koya ke mani yaco na gauna me yali kina vakasauri, e? Vakarau sa vosa tiko kina na turaga. Kaya e dua na turaga, au nanuma nona vosavosa, o George Whitehead. Tukuna o koya, "Whatever your responsibilities, we are guest authorities, serving for a time, for the pleasure of our Lord, looking after people and projects we do not own." Se cava na itavi eda dui vakacalati kina, e? Meda nanuma tiko ga, o keda da lai kau mai, meda mai veiqaravi ga. Eda na veiqaravi ena loma ni dua ga na gauna. Meda vakamarautaki kina na Kalou koya e veikacivi. Tukuna vaka o koya, meda raici ira na tamata, kei na so na ituvatuva me qaravi, e caka sega ni da cava. Da sega ni taukeni ira na tamata, sega tale ga ni noda na project. E nona tiko na, e nona tiko na Kalou, e? Ra veiwekani, na vakasama ya keitou dolava tu kina veitalanoa, me rawa ni da raici Josua. Na Josua, koya na veitalanoataki tiko eke. Koya oqo, e dua sa bau cava? Oga mai na veika. Sa ogaoga vakavinaka. Kei ni bera ni tou curuma na loma ni vola, vakarau sa veitalanoa tiko na turaga, e? De vinaka me tou raica mada. Rau sa vosa tiko na turaga. Mai vei Mosese, ki vei cei? Ki vei Josua. E yaco ena dua na kila vata? Dua na vunau caka wavoki tuba? E? Se veidigitaki ni Kalou. Veidigitaki ni Kalou. Cava drau nanuma na turaga? Tiko Voli mai Lekutu, 22, 18 ki na 20. E? Ra veiwekani, matata tiko na iVola Tabu, gauna vinaka sara ga meda vakaraica toka kina se cava na veiliutaki vakalou. Baleta na gauna ga sa donu kina, donu sara tu ga na cava? Donu na ilakolako. Okei, Tiko Voli mai Lekutu, 27, 18 kei na 20. Kaya na tikina oqo, na Tiko Voli mai na Lekutu, wase 27, e? Tikina 18 kei na 20. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo kauti Josua na luve i Nuni, na tamata sa tiko vua na Yalo Tabu, ka tabaki koya ena ligamu, ka vakaturi koya ena mata i Iliesa na bete, kei na matadra na isoqosoqo taucoko, ka vakaroti koya ena matadra. Ia mo lesi koya me vakataki iko ena ka eso, me ra talairawarawa kina na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Vosa na Kalou vei Mosese qo me kauti Josua mai. Dua na veidigitaki vakaciriloloma qori. E kevaka au lesuva tale, ke au lesu tale qo mo lai raica mai na Tiko Voli mai Lekutu, wase 13, ko tou raica tiko mai ya. Tikina e 8, e? E tukuni e cavuti tiko mai keri. Mai na mataqali Mai na mataqali i Ifireimi ko Osea na luve i Nuni. Ko na Osea qo ko qai lai laurai tiko i ra. Tikina 16. Oqo na yacadra na tamata sa tala ko Mosese me raica vakavinaka na vanua. Ia ko Mosese sa vakayacani Osea na luve i Nuni ko Josua. Ke bale o koya lako mai na mataqali cava? Ifireimi. O Mosese, o koya lako mai na Livai. Ia, cava na duru vakasama, ka vakabaci nikua. Io, sa dua ga na mataqali, koya ga sa veiliutaki tu. Ko sa veiliutaki tu ga me cava? Sa levu na gauna sa vaka me sa, ena vakanananu nikua, e? Sa vakaveiliutaki. Me sa ka ni kawa, se sa ka ni vuvale ga, se ka ni veikilai. Ia na Kalou e veikacivi na veigauna eso me vakatautaki mai na ka e vinakata na Kalou me vakayacori. Na ka e vinakata, sa tuvana rawa tiko na Kalou, sa tuvana mai na Kalou na ka. Okei. E ka tale ga ko na vosa ni koya e lesi na tui, e vakasivoya na tui. E levu na gauna, ena noda vakanananu ga vakatamata, eda nanuma meda kovea na itutu vakalou, meda sa vinakata meda vakayacora na noda lewa ga ena vuku ni so na vakatula dau cakava ena vuku ni veiliutaki. Se cava na nomuni rai, Tau? Da ka tou raica tiko na veivakasama na veitikina tou sa wilika oti. Tou raica tiko ni Kalou e lewa tiko na ka kece. Io. Io. O ira na tamata, o ira na Isireli, e duatani na nodra rai, duatani na nodra vakasama, nodra vakanananu. Ni sa tukuna, o Mosese sa tukuna rawa vei ira, au sa na sega ni takoso. Io. O ira na tamata e duatani, o cei sa na, o ira sa nanuma, ira na, sa tiko nodra nanuma, koya me veiliutaki. Veiliutaki. Io, na Kalou sa vakarautaki Josua oti tu mai ena dua na gauna balavu. Me rawa ni mai liutaki ira na nona tamata. Me ra yaco ena cava? Ena vanua yalataki. Kena ibalebale vei keda tale ga nikua, na noda raica vakayalomatua na vakanananu kei na vakasama ni veiliutaki, e dodonu meda vakatauca vua na Kalou me nona na vakatulewa. Baleta ni o koya e kila tiko na ilakolako meda lako kina na nona tamata. Se cava na ka eda cakava na tamata, meda rai tiko ena rai e rai kina na Kalou. Baleta o koya e kila tiko na noda veisiga ni mataka. Amen. Sa toka qori na cava? Na koya, e? Ni tou vakaraica tiko. Toka tale o Kelepi. Vei rau na rua. O Mosese kauti Josua tiko vale. Vakila, kauta beka vaka me nona dauveivuke se tamata kaukaua beka, e? E sega ni vakila koya ni sa wa tiko vua na novi koya tale ga na mata ni Kalou. E sa qai vakarogotaki ya, qo na tiko voli mai na Vakarua se 31, tikina e 7 kei na 8 na wilika yani. A sa kacivi Josua ko Mosese, ka sa kaya vua e matadra kece ga na cava? Na Isireli. E? Qo sega ni lai caka cava? E sega ni lai caka vavuni tale qo koya. E sa tukuna ga na Kalou koya qo. Sa koya sa. Koya lai kauti koya mai. Matadra sara ga na Isireli. E? Qai tukuna vua, mo kaukauwa ka qaqa. Ko na lako kei ira na tamata oqo ki na vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na nodra qase me solia vei ira, ia ko na kauti ira me ra cava? Me ra taukena. Ia ko Jiova, ko Jiova ga sa liutaki iko, ena tiko vata kei iko ko koya, ena sega ni weletaki iko se biuti iko, mo kakua ni rere se yalolailai. Sa tukuni mai vei Mosese. O Mosese sa qai mai cava? Vakacava kevaka e dua tani toka na ituvatuva i mo? Kevaka e dua, baci saga koya me cava? Saga koya me moica na veitalanoa, me donu ga kina ko sa toka nona cava? Nona vakasama. Nona vakasama. Ia na vakasama oqo e rokova o koya na vakatulewa kei na veidigitaki vakalou. Ni tou raica tiko na vakasama oqo, ni gauna sa donu kina koya me veiliutaki, na Kalou mada ga vata tiko, tukuna o koya, au na tiko vata kei iko. Io. Au na sega ni weletaki iko. Sa na veiliutaki na Kalou baleta na cava? Ni sa yaco na lomana vei koya me veiliutaki. Totoka na vakasama, e? Totoka. E ka na ka bibi tou raica tiko ra veiwekani, ni o koya me mai vuke ena ilakolako oqo, me rawa ni vakarau sa vakasotaka na Turaga, me rawa ni yaco kina na ka sa tuvani rawa tiko. O koya me sa kila tale tiko ga na ka e vakayacori. Sa kila tiko koya na leqa ni veigauna sa oti. Ka sega ni mai tekivu vou, e? Sa raica tale tiko ga koya na vakanananu vakalou ena vuku ni kena rawati. O koya sa salavata tiko mai kei liuliu. E sega ni salavata mai o koya, tou sega ni raica ni a tukuna o koya vei Mosese, oi, drau kauta kaba na yacaqu rau. E? Sega. O rau, rau sega tale ga ni rau veitalanoataka. Sega ni dua na veitalanoa rau cakava i tuba. Na Kalou sara ga sa qai raica ga na cakacaka e caka tiko, na cauravou yalodina, toso voli tiko ga. E tiko tale e dua o Kelepi, e? Sa qai tukuna na Kalou ke o koya oqo. E caka na Josua wase 1, tikina e 1 ki na 5, e? Sa mate ko Mosese na italatala i Jiova. Sa qai vosa ko Jiova vei Josua na luve i Nuni, o koya ka dau qaravi Mosese. A tukuna, e? E liu, o koya tukuna na Tiko Voli mai Lekutu 27, o koya tukuna vei cei? O koya tukuna vei Mosese. Sa digitaki cei tiko? Josua. O Mosese sa qai mai kacivi Josua. Ia, vakaraitaki koya na matadra tamata. Ia oqo sa mate o Mosese, ko na Kalou ko a digitaki koya. Ko tukuna rawa tu vei Mosese, ko sa qai mai kacivi koya oqo, e? Sa mate ko Mosese na noqu italatala. Ia oqo, mo cavutu, mo qalo kosova na Joritani oqo, ko iko kei ira kece ga na tamata oqo, ki na vanua ka'u na solia vei ira. Io, vei ira na Isireli. Na tikina kece ga sa butuka na qeteqete ni yavamu, au na solia vei kemuni. Me vaka ka'u a kaya vei Mosese. A qai tukuna o koya, tekivu mai Lepanoni, e? Uciwai levu, na Uferetisi. Sa rauta, e? Na tamani vanua levu qo, me ratou sa na cava? Kena vakasama tou raica tiko, kemudrau na turaga, vei kemuni tale na taci keitou ni sema tiko mai. E vakanananu qo, e yali dina sara ga i ke na veitalanoa caka i vei? I tuba. Sa dua na Mosese vou me mai vakacavara na ilakolako koya a diva o Mosese me cava? Me a vakacavara. Qai leqa. Sa mai tatau toka o koya na ulunivanua ni bo. E? Kila ni qo e sa dua na veiliutaki vou, dua na new era na vosa vavalagi. E bolebole vou. Io. E koto kina na kena ivalu vou. O Mosese sa valu tu oti mai dua na ivalu, e. A kauti ira mai na Isireli loma ni 40 na yabaki. O ira kece koya era lako vata mai. Koya era tekivu vata mai na lakolako mai Ijipita. Gauna oqo sa ra mai mate, sa ra take over oqo ko ira na luvedra, e? Io. Vata kei ira o Josua, vata kei Kelepi. Me vaka e tukuna na iVola Tabu keda sa kila vakavinaka. Dua na sa vosa ni bolebole sa qai tukuna na Kalou vei Josua. Josua, dua na ka au na tukuna, iko qalo, matai, qalo. Qalo kosova. Qalo kosova. Oti ya, na vanua ga iko butuka, au na solia vei iko. Niu sa solia vei iko, iko qai nomu itavi, mo na qai wasea. Sa wasea, iko na qai tiko na kena itavi mo na qarava. Mo na qai vota vinaka na ka sa wase qo, baleta me ra qaravi vinaka kece kina. Emeni. O ira kece na tiko na vanua qo. Kena ibalebale, e vica na ivakarau e solia na Kalou vei ira. Matai sara mada ga o koya me takoso. Kevaka o koya sega ni takoso, o koya sega ni lai butuka. Levu na gauna keda sa via namaka sara na Kalou me vakayacora mai na iotioti ni ka. Ko na matai mada ga ni ka dau tukuni vei keda meda cakava. Sega tu mada da rawa ni da cavakala meda takoso. O takoso rawa. Io, o Josua, o koya me takoso. Na vosa ni yalayala ya sa tu oti tu. Ia me rawa vua me yacova, o koya me cavuta mada ga na matanikalawa. Matanikalawa ni Josua sara, kevaka sega ni via takoso, Josua na sega ni yaco i tai. Na sega ni rawa tai. E na ko sa tu toka na cava? Takoso, e? Takoso qori vaka me, e sega ni ka vou sara toka vei iratou qori. Baleta qori sa cakava oti mai vei? Sa caka mai na Wasa Damudamu. Wasa Damudamu. Vosa vei ira Isireli me ra lako ki liu. Io iko, raica, o koya baleta ni sa lako tiko mai, koya sa na cava? Sa kila tiko o koya na cava e yaco. E, ko gona ko na vinaka ni dua e kabita tiko na iliuliu. Me ra qai vakarautaki o koya me rawa ni na veisosomitaki. Ka sega ni dua na kena tamani matabose levu. Ko ka ra kacivi mai na yavusa 12. Ko ira na qeqe ni vakaduiduile, a rai. E? E, udula ya caka mai. Keitou sa na dui kauti iratou mai na nodatou cava? Nodatou na kai era masu mai na vuso. Noqu mata na nodatou mata tikite. E. Na Kalou e simple, e kilai keda vinaka tu, na noda kilai keda vakataki keda. E? Ni sa vosa na Kalou, sa ra vakarogo na tamata. E, ya sara ga na gaunisala sa ra toso kina i liu. So na gauna, okay, au kota cake na yacamu, e? Baleta mo lai cakacakataka kina na lomaqu. Ko na ga qori na ko koya na vakavuleqa. Io, e sara ga ko na ka e dau leqa vei keda. Baleta e vakatamata tiko na noda vinakata meda veiliutaki se me ratou. Baleta e tiko kina na noda gagadre o keda vakataki keda. Io. Na noqu ituvatuva. Noqu ituvatuva. E dau tini tiko na ituvatuva na Kalou. Kalou vinakata ko ira oqo me ra yaco i kea. E, ko na kena veitalanoataki loma oqo. So na gauna dau yaco mai kina na vakasama vakatamata. Ko oqo meda qarauna sara vinaka. Meda na masulaka tiko vua na Kalou. Dua na ka au marautaka na nodatou veitalanoa oqo. Niu raica tiko na bula nei Josua, e. O Josua e dua na ka e sa tiko ena nona bula, e matau tiko vua na nona rogoca tiko na domo ni Kalou. Ni vosa tiko na Kalou. Sa matau tiko vua. Ya na vuna qai mai yaco kina na veisau. Na gauna qai vosa kina vua na Kalou me cakava na lomana me vaka na inaki era lako tu mai kina. O koya e sega ni qai vabekataka se varaica vabalavu na ka e tukuni vua. Me kidacala. Me kidacala se vaka e sega ni kila, baleta na cava? Sega, na vosa ni Kalou o koya sa matau tiko mai vua, na rogoca tiko mai na domo ni Kalou, e. Sa na vaka tale ga kina ena kena dau yaco na veiliutaki vei keda, e. Sa rui ka bibi vua e dua me mai veiliutaki na nona sa rogoca tiko mai na cava? Na domo ni Kalou. Me rogoca tiko mai o koya, me matau tiko vua na nona rogoca tiko na vosa ni Kalou, na domo ni Kalou. Baleta qo ga ena rawa ni veivuke ena nona sa mai soli vua na veiliutaki, me sa na kauta yani na ilakolako o koya sa mai vakacavari, o koya sa na veiliutaki. E dua na ka au marautaka, e? Na vale. Da sa na vakasarava tiko, ra veiwekani, ena ivola, ena dagodago ni vola qo. Mai na vakarau sa vosa kina na Turaga, mai na wase e 1 ki na wase e 5. E tarai tiko mai kina na vakavakarau ni kena curumi na vanua yalataki, kena sa kosovi na cava? Na Joritani, e tukuna qo, tukuna me qalo kosova. Mai na wase e 5 tikina e 13. Ni liu e koya tiko i cake, cava na wase e 5 tikina e 12. Wase e 5 tikina e 13 ki na wase e 12 tikina e 24. Ko na vakacibi valu ko yaco tiko ena vanua cava? Yalataki. Ra veiwekani, qo ko na vanua ko yalataki vei Eparama. Ena Vakatekivu wase e 12 tikina 6 kei na 7. Qo na vanua ko ya vosa kina na Kalou ena Vakatekivu wase e 15 tikina e 13, ni kauti ira lesu tale mai o koya. Qo na vanua ko sa yalataki tiko me na mai sucu kina na iVakabula, ko sa yalataki tiko mai na Vakatekivu wase e 3 tikina e 15. Ko na kena vakacibi valu ko mai caka tiko qo, e? Ena qai vakacibi valu tiko qo o Josua, o koya sa kila tiko na cava? Na kaukauwa ni Kalou, ka kosova na veiliutaki mai Ijipita, mai kosovi na Wasa Damudamu, e? Mai valaki ira na Amalekaite. Tiko koya wale ga ya, vata kei na ivalu ga ena loma ni cava? Ni keba, e? Ko na vakaduiduile, na vakatitiqa. Oti ya sa ra vakacibi valu, sa qai yaco mai na wase e 13 ki na wase e 21 tikina, wase e 21, na kena mai wasei na, na kena wasei na qele. Eda na qai vakacakulea tiko yani vakamalua ni sa lako tiko na noda veitalanoa ena loma ni vola. Sa qai wase e 22 ki na wase e 24, na nona sa mai tatau tale na qase qo, a mai mate toka kina o koya ni sa yabaki 110. Ena Josua 24, tikina e 29. E mai mate toka kina o koya, yabaki 110. Kena ibalebale, o koya via yabaki 80 tale toka ga se volekata toka na 80 na gauna a mai taura kina o koya na itutu ni cava? Ni veiliutaki. Eda na qai vakatara tiko yani na vidavidai ni gauna, mai na gauna e taura kina na veiliutaki ki na gauna mai ciba kina o koya ni yabaki 110. E ba sa bau qase vinaka sara toka, e? E leka toka ga vakalailai vei nona qase. Na iliuliu, e? E, nona iliuliu. 120 o Mosese. E, ka tou marautaka na vakasama ni tukuni me ra cava? Me ra takoso, e. Me ra takoso, e? Okay. Bera ga ni tou toso, e? Mai. Dua na ka au marautaka tale ga va na nodatou vulica na nodatou dolava na lesoni baleti Josua. Na nona sa tukuna vua na Kalou na nona sa mai veiliutaki oqo, o koya me kaukauwa tiko, qaqa, baleta o yau, au na tiko vata kei iko. Kena ibalebale, e solia e dua na yaloqaqa vei Josua ni kila na ilakolako au sa na veiliutaki kina oqo, na Kalou sa na tiko vata kei au. Kalou sa na veiliutaki. Se cava na ka au na lai leqa kina, se cava na ivalu au na sotava, na Kalou sa na tiko vata kei au. Na leqa levu ni vanua e tiko, lako tiko na koya, na Kalou na tiko vata kei koya. Baleta ko na vanua sara ga ko me veikau kina qo o koya. Qo e sega ni vanua lala. O koya sa lesu oti mai kina. E, sa lesu mai o koya. Sa raica mai o koya na tamata era tu mai kina. E vanua tawa. Oti. A tamani tamata. Tamani tamata. A tamani tamata. Io, koya ko rerevaka tiko ira na cava. Na ka. Tou lako, wase 13 ni Tiko Vale Velegutu, e? 31. Ko, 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 ko na ka ko ratou mai yalolailaitaka. Ko ra yalolailai kina, lai. Ko na yalolailai. Na ka era lai raica. Io. A qai tukuna vei koya, koya cava? Kaukauwa. Qaqa. Ra veiwekani. E tukuni vua, me liutaka na ikumukumu qo ki na vanua me lako kina, ia e vanua tawa kece. E leqa tiko na rau sa vosa tiko kei na Turaga, ena sega ni lewa tale o koya na vanua ena ulu kina. Na vanua e curuma e vanua tawa, sa vosa tiko kina o turaga Roko. E tu tale ga na kena ivalu vou, e? E vanua vou, e ivalu vou, tamata vou. Ia, na ituvatuva makawa ko tuvana tiko na Kalou. Baleta mai na loma ni vanua ga ya, e sega tale ni dua na vanua. Sa vakatakilakilataka na Kalou, solia vei Eparama me na basika kina na iVakabula. Ko tukuna tiko o Eparama, mai na nomu kawa ena ka lako mai kina na rarama kei na vu ni veivakalougatataki. Ko beka ya, kemudrau na turaga, ke o keda tu ya, e dua tale na kena kerekere vakatotolo, e? E dua na detour, e? Tou se cawiri mada ga, e? Vaqara dua na kena gaunisala malumu. Malumu. Ka so, e dau levu tale na gauna e ca na dredre ya, Kalou sa kila tu, ko sa vakarautaki Josua, e? E na vuna e digitaki Josua tiko kina. Josua, iko mo kaukauwa ka qaqa. Baleta na ivalu sa tiko. E? Io, levu na gauna keda vakataki keda baleta na noda sega ni dau rogoca na domo ni Kalou. Eda biuti keda tu vua na so na mataqali ivalu koya e sega ni donu me noda. O koya qo ko da qai tacori tu kina, qai vakavuna noda yalolailai. Da suka i muri. So na gauna da lesu tale tu na dredre, da qai via kauta mai na Kalou kei na dredre me ena noda talaidredre. Da sotava kina so na veika voravora na noda bula. Io, ni donu me kila me vakataki, vaka ga na nona kauti Jisu na Yalo Tabu ki veikau. Me dau veretaki kina, e vaka tale ga kina vei Josua. Levu na gauna, o keda na dredre eda lai sureta mai. So na gauna koya sa rui ka bibi. Vaqara yani. Io, me da vaqara yani. Rogoca dua na turaga vunau tu. Ni qai tukuna vaqo na vosa. Kakua, na wekaqu. Kakua ni o vaqara na tevoro. Levu na gauna na noda itovo ni bula, eda vaqara yani na vanua e tiko kina na tevoro. Io, ke bale na vosa ni Kalou. Sa vakasalataki Josua tiko, sa kila tiko na Kalou na vanua ni yaco kina na Josua. Na ivalu ka kece e tukuna o koya. Au sa vakarautaki iko qo, mo iko mo kaukauwa ka qaqa, au na solia vei iko na qaqa. Na ka keda vinakata, e? Me solia vei keda na Kalou na qaqa. Io, na Kalou me digitaka na noda ivalu, sega o keda. Io. Me rawa ni rawa kina na qaqa, e? Ni sa solia vua na qaqa, baleta me rawa ni kauti koya ki na vanua sa solia rawa tiko o koya. Sa yalataka oti. Sa yalataka oti o koya. E? Vei ira dua na ikumukumu tamata, koya na vakarautaki ira tiko o koya ki na vanua koya yalataki tiko, e? Dua na ka au marautaka, drau vosoti na turaga, ni bera niu tou toso, e dua na ka au marautaka tale ga o na lesoni qo. Ni tou raica, baleta na iyaloyalo ratou sa lai sarava oti mai o ratou Josua vata kei nona ilawalawa. Era tamata levu, era vakaiyaragi, na ilakolako tu yani qo, e sega ni dua na iyaragi, e sega na moto, e sega na dakai, na cava. Io qai tukuni vei ira me ra lako i liu. Ke o kedatou ya, tou sa raica tiko na ka sa tiko mai ya. E sega ni veiraurau vata kei na ka e kauti yani qo. Ia na ka e tou marautaka, ni o Josua ena buturara ni veitalanoa ya, sa nuitaka tiko o koya na Kalou, o koya sa na liu vei keimami na ilakolako. Donu. Koya na ka e yaco Josua, sa tukuna tiko vei koya na Kalou, au na tiko vata kei iko, e? Io, na ivalu e sega ni vaka ga qo o koya. Na vanua au sa na solia, me vaka ko na so na cakamana, e? Na vanua au sa na solia. Sa sega tale ga e dua na kena ka, baleta sa tukuna ga o koya sa na rawa. E tukuna tiko o koya sega. Au sa solia. E? Gift, au sa solia yani vakaloloma vei iratou. Ia, e toka na kena voravora, na ulunivanua me cabeti, e? Na cakau me rawa ni tou takoso me tou yaco i sana dua. Na vakasama qo, ena rawa wale ga ena vosa tukuna o koya, au na tiko vata kei, au na tiko vata kei iko. Au na tiko vata kei iko. Koya, io, ena qaqa koya cava? Koya, koya ka tukuna na. Au na wilika vaka na tikina qo, e? E talei tiko na tikina qo. Na Vakarua, na wase e 31, na tikina e 3 me yaco ena tikina e 6, e? Ka tikina tiko qo, ko Jiova na nomuni Kalou, ena liutaki kemuni ko koya. Emeni. Ena vakarusai ira ko koya na veimatanitu oqo. E cava na ka sa tukuni rawa vei? Ena matamuni. Ia ko ni na rawai ira, ko Josua ena liutaki kemuni ko koya me vaka sa kaya ko Jiova. Ia ena cakava vei ira ko Jiova me vaka ka cakava vei Sioni kei Oki, kei na nodra tui na Amoraiti, kei na nodra vanua tale ga, ko ira au sa vakarusa ko koya. Ia ena soli ira vei kemuni ko Jiova, mo ni kitaka vei ira me vaka na ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni. Mo ni kaukauwa ka qaqa, kakua ni rere se sautaninini ena vukudra, ni ra sa lako vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ena sega ni weletaki kemuni se biuti kemuni. Liu, lako vata. Tukuna tale ga na Efeso wase 6, na tikina kilai levu. E dua na ivalu eda tiko kina qo. Amen. Tukuna na iVolatabu, eda sega ni veivala tiko ga vakayago. Io. Meda vakayaraqa. Meda vakayagataka tiko na veika vakayago me rawa ni da vorata kina. Ka dua na gauna sa oti da veitalanoa kina na vakanananu ni kena sagai me vorati na tevoro se na meca. Eda qai dau veivakayagataka tu so na iyaragi vakayago. Vakasamataka dua na gauna ya caka na curu me tevoro. Sa qai kauti mai na masima, na veika eso me ceburaki tiko. Qo na ivalu ni bula vakayalo. Ka kena Efeso na wase 6 tikina 12. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata. Eda sa veivala tale ga kei ira era sa liu, kei ira era sa kaukauwa, kei ira sa veitaliataka na butobuto kei vuravura oqo, kei ira na veivavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Na ivalu e valuta o Josua, nikua tale ga eda sa valuta tiko, ia sa sega ni vaka na ivalu vakayago, ia sa ivalu vakayalo. Keda kece oqo e tu na noda dui ivalu. Ia ka bibi me da kerea vua na Kalou na iyaragi, baleta na iyaragi e tiko vua na Kalou. Sega ni da rawa ni da vakayagataka na iyaragi vakayago me valuti keda na ivalu vakayalo. Totoka, vinaka vakalevu na vakasama ya. Iperiu wase 6, e? Tikina e 17 kei na 18, tou raica vata tu ga mai kei na Josua wase 1 tikina e 4 ki na 6, e? Sa vaka kina na Kalou ni sa vinakata ko koya me vakatakila dina sara ki vei ira era na taukena na ka ka yalataki, ni sa tudei na nona lewa ka vakadinadinataka ena bubului. 18, me rua kina na ka sa tudei sara, sa sega ni rawa kina me vosa lasu na Kalou, me da vakacegui sara kina ko i keda eda sa laki vakaruru, ni da sa taura na inuinui sa viri tu e matada. Kece qo na vakasama qo, ira na Isireli ra lako tiko mai i vanua cava? Soli tiko vei ira na vanua yalataki me ra mai taukena. Ia qo na vakasama qo sa mai tukuni tiko vei koya vei na Iperiu qo. So tale i kumukumu era na lako tiko qo ki na vanua cava? Yalataki. Ko yalataki. Yalataka tiko o Jisu ena Joni vica? 14, e? Kei tou raica na vakasama qo. Tukuni vaqo vei iratou me ratou cava? Kaukauwa ka qaqa, e? Me vaka noqu tiko vata kei Mosese, au na tiko vata kei kemudou. Be strong and courageous. Kaukauwa mo qaqa tiko. Ni o lako mai na Iperiu, da na vakaraica ko vunidou mai tukuni tiko kina. Me da cava? Me da taura matua, e? Na noda vakabauta, e? Na inuinui ko tiko matada. Ka tukuna ko da toro doudou, e? Ena vuku ni vakasama ya, ra veiwekani, ena vukei keda na veiciciyaki ni noda vakasama, e? Ena so na gauna se bera ni tekivu na ivalu, sa cava? Sa da soro rawa tiko se bera ni tekivu, e? Qai lako mai o koya, de vaka beka ka yaco mai Papiloni, qai ratou yaco yani ratou Sairusi, vola ratou Xenophon na istori kena ya. Io, qai ratou curumi Papiloni yani o Sairusi na qaqa, na ka levu. Tukuna ko Papiloni sa davo oti tu. Ena vakasama oqo, ra veiwekani, na vosa ni yalayala e cakava na Kalou vei ira na nona tamata. Kedatou raica na Josua, ko e digitaki me veikau tiko kina, e matata tiko vua na iyaloyalo se na ituvatuva sa vakadavora tiko na Kalou. Ya na kena bibi ni digitaki e dua sa matata tiko vua na gaunisala me vakadavori. Kemudrou na turaga, na drau veitalanoa mada na vakasama ni loma ni vica na miniti qo, e? Na tikina na vakasama ni kaukauwa ka cava? Ka qaqa. Ka qaqa. Sa tou tara tiko ya mai na Efeso wase vica? Io, ko na Efeso wase 6. Efeso wase 6, e? Na iyaragi kece ga ni cava? Na iyaragi kece ga. Ke sega ni iyaragi? Baleta ni vakasama ni kena ni cakacaka ni Josua, me rawa vua me lai rawati ira ya. O koya mai na vakayaragi. E? Ia na iyaragi e via tukuna vua na Kalou o koya. O koya. Na iyaragi ga na Kalou. Na Kalou ga na Kalou. Io, na ka e via tukuna o koya vei Josua, iko mo lako. Io, o yau na vala ena vukumu. Kena ibalebale, e levu na gauna keda nanuma na ivalu e noda, me da laki sotava na ivalu. Sega, na iyaragi ga vaka tiko na Kalou. Io, na Efeso na wase 6. Kevaka da na wilika sobu sara me yacova na tikina, mai na tikina e 10 me yacova na tikina e 18. E talanoa tu kina na veimataqali iyaragi e vakarautaka tu na Kalou. E sega ni dredre. E tu e yasada na kena saga me vakarau tu na. E na dau ulutaga tiko nikua na cava na dusidusi ni kena dusidusi ni kena rawati na qaqa se rawa ka. Io. Io, io. O Josua, na ka e qaqa kina o koya, matai, o koya e vakarorogo kina ka e tukuna na vosa ni Kalou. Tukuna vua na Kalou, be strong. Sa yalataki rawa tu vua ena qaqa. Ke baleta ka wale ga me cakava o koya me vakabauta ga na. E sega ni dua na ka e cakava o Josua. O koya me matai mada ga me vakabauta. Sa qai tarava mai na talairawarawa. Levu na gauna eda vakabauta tu na Kalou, ia e dredre tu na noda talairawarawa. Eda dau O vakadinata. Io, mo vakadinata. O vakadinata tiko, o, na Kalou tukuna o koya qo, e dina. O na vakabauta mo cakava. Mo cakava. Na cakacaka kina, kena cakacakataki na rawati na qaqa. Kila na Kalou e vakatara koya, keda la meda vakaitavi kina. E sega ni rawa ni na Kalou sa cakava mai na nona itavi. Sa tu mai na tai kadua, keda na qai wawa tu ga me qai yaco mai vei keda na ka, e. Sega, o keda meda, ni cakacakataki na kena vakadinati. Me cavuikalawa na tamata. Me lako yani kina buca ni valu. Ko na veiyalayala kece ko sa yalataka tu na Kalou. Tukuna o koya vua na Kalou, kakua ni rere. Yalataka tale tu ga o koya na Maciu wase 28, tikina e 20. Mo dou kila, au na tiko vata kei kemudou me yacova na vakataotioti. Kena ibalebale, na vosa ni yalayala sa tu. Be strong. Tou kaukauwa tiko. Baleta na veika kece sa vakarautaka tu na Kalou. Dua na ka e dau vakayalolailaitaki keda, na ka eda rogoca, na ka eda raica, sa dau yali kina na noda vakabauta na Kalou, vaka ena noda toso i liu, e. Mai na ka sara ga eda raica kei na ka eda rogoca, koya oqo koya dau vale qai keda. Io, kevaka wale ga meda dau sogota oya, meda vatara, meda rogoca ga na ka sa tukuna vei keda na Kalou ni o koya sa na tiko vata kei keda meda toso i liu. Kena ibalebale ena dau yaco e levu na ka vei keda meda sarava tale ga. Koya na Kalou koya cava? Koya veikauti koya. Koya na Kalou oqo koya era lai sarava o ira na Isireli ni ra sa yaco ena vanua yalataki. Ka ra rogoca. Ka ra rogoca. Ka ra raica. Sa veisotari kei na ka sa tiko rawa e lomadra. Sa veisotari kei na ka sa tiko rawa e lomadra. Sa rarawa kina vei ira me ra vakadinata na ka ra sa mai rogoca qo, na ka ra sa raica, na ka ra sa boica. A raica. Sa tukuna tiko na Kalou, au na tiko vata kei iko. Io. Na veivakadeitaki cava tale e gadreva e dua mai na nona sa kaya na Kalou, au na tiko vata kei iko. Vaka sa tukuna tiko turaga Roko, na nodaru ivalu e nona. E? Na vakasama levu tale tiko ga e kemudrau turaga. E sega ni mai vakasauri ga me dua na ka ni magic ga vaqo. Io, io, io. It's a lifetime process, e? Vaka au sa vakaraitaka tiko talatala. O koya sa dua na gauna balavu vakamuri Mosese tu mai kina. Me yaco na gauna sa kaya o koya, na Kalou qarava tiko Mosese oqo, nikua sa noqu Kalou tale ga. E, kena ibalebale, e sega ni rawa niu lako tu ga meu mai qaqa vakasauri. E dua na ka au sa na vakamatautaki au mai kina. Meu rogoci, me vaka ni sa kaya, meu rogoci mai na domona, cavuikalawa. So na ka lalai. So mada na ka lalai, so na dau becabecataki tu. Da sega ni cavuikalawa rawa tiko, da qai namaka tiko na veika levu me vakarautaka na Kalou vei keda meda qaqa, sega. Keda sega ni rawa ni da qaqa rawa na ka lalai qo, e sega ni rawa na ka levu. Kevaka, na ka ratou kaya na gone, ke me waraka tiko qo, e, ko na ka lalai sega ni rawa tiko. Ratou kaya na gone, waraka. Namaka, e, ia, na veiwekani, so na vanua eda na raici keda toka kina, eda na dredre. So na vanua eda na vakacuvaulu. Ka ni vuli tiko vei keda. Na veitalanoa oqo, keitou vakabauta tiko ni sa na kunea tiko na ivakavakacegu kei na cakau ni vakanananu. Kei na qele ni lomada. Ena kadre, ena tubu. Na vu ni nona qaqa tiko o Josua. Baleta ga ni sa matata tiko na veika sa teivaka rawa tiko o koya i lomana. Kevaka me a sa duatani na ka sa teivaki tiko i lomana, veitalia na levu ni vakamacala, o koya na bale. Na ilawalawa levu ko ra lako tiko mai qo, ni ra biuti Ijipita mai, ni oti e 430 na yabaki nodra tiko mai Ijipita, ka ra biubiu mai na Isireli. Sega wale ga ni ra curumi Ijipita yani, nodra qai lai biubiu mai. O Ijipita tale ga sa lewe mai ni nodra vakanananu. O Ijipita tale ga sa tiko e lomana. Ko qo nodra mai cacawiriwiri tiko qo. Tonia na gauna ni veiliutaki nei Josua. Dua na sasaga levu me vakalutumi ka vakarusai na Ijipita ko se lewe voli ga mai ni nodra bula. Na veitalanoa, e lako tiko mai, sa rawa ni ka ni veitalanoa tiko vei ira na cava? Vei ira na gone, vakadewataki sobu mai. Vakasama ya e rawa ni vukei keda tiko na ivakarau ni noda veitalanoa, na ivakarau ni noda rai, vakarau ni noda cakacaka. Keda na cakava ga e dua na ka kevaka e tiko noda cava? Kevaka tukuni qo vei keirau, me keirau lako qo na vanua ni cakacaka ni turaga Roko. Me lai soli vei keirau na nona, e? E dua na tamani veitalanoa levu. Baleta na vakanananu ya e sega ni teivaki tu vei keirau, e? O koya ga na kila na ka e cakava. Oya na veitalanoa da cakava tiko nikua. Me rawa ni vukei keda. Mai, au wilika mada yani ko na tikina ko tou wasei tiko na qo. Tikina e 9. Au sa sega li, na Josua na wase 1, ena tikina e 9. Au sa sega li ni vakaroti iko kina mo kaukauwa ka qaqa, mo kakua ni rere se yalolailai, ni sa tiko vata kei iko ko Jiova na nomu Kalou ena veiyasana kece ga ko sa lako kina. Na kena vosa vakavalagi, be prosperous and successful. E? Mo kaukauwa ka qaqa. Ena vakanananu qo, e so na gauna e rawa ni tauri na vakasama ni na kalougata vakayago, e? Me tawa beka na noqu taga, levu beka na noqu ilavo, tiko beka vinaka na, levu na gauna ena noda vakanananu eda sema vata tiko na vakasama ni gauna ga o muri koya kina na Kalou, sa na lako mai na veivakalougatataki. Io, koya na qai muri mai. Io, na ka e bibi tiko i ke, sai koya na kalougata ni veiwekani vakayalo. Koya tukuna na Same. Na cava? Na tamata e lomana na Kalou, sa vaka dua na cava? Dua na kau. Same 1, Same 1. Same 1. Io. E? Sa tiko e bati ni uciwai, e? Io. Vuataka na kena vuavua, na kena gauna. Ka kece ga ena cakava, ena voivoi. Io, ena yaco. Koya na vakasama ni success e tiko. Levu na gauna e sega beka ni na tawa na taga me tawa na ilavo. Io, ko na vakacegu e kauta vata mai kei na kena veisemati na vinaka kei na noda bula. Qo ko na ka e tukuna tiko na Kalou vei Josua. Ni ko na cavukalawa, qo na ka na yaco vei iko. Ena muri iko tiko. Ena veisemati vakavinaka mai vata kei na ka tou sa veitalanoa tiko kina. Na talairawarawa. Ena lai biliga na tamata ni gauna ga sa rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa na biligi koya qo na success qo, o koya me tamata e talairawarawa. Baleta ni dua na tamata ga sa talairawarawa kina na vosa ni Kalou, sai koya sara ga qo ko na kalougata ka qaqa. Kena ibalebale, turaga Roko, e sega ni yaco vakaveitalia na successful, e, na kena rawati na. Sega ni yaco vakaveitalia. E rawati ni da sa cavukalawa, me da talairawarawa ena ka e vinakata na Kalou. Na success levu taudua e yaco mai, se success u kaya. Success ni gauna o sa, me gauna sara ga me sa vaka sa biligi kina dua na bula, io mo sa talairawarawa, e? Sa na taucoko kina na. Vaka tale na yalo malumalumu, e? Na vaka ni Josua 1, sa vosa turaga Roko, Same 1. Na vakasama ni kena na ka vuni, e? Se dusidusi ni rawa ka. Dua, mo talairawarawa, sa rau vakaraitaka tiko, talairawarawa ki na cava? Talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Vakatekivu 24, tikina e 40. Talanoataka o Eparama, nona dau lako tiko vata kei na cava? Yalodina, nona taubale vata kei na Kalou. Laurai tale tu ga vei Josua. Yalodina tiko koya, se cava na draki e lako curumi. Dina tiko koya vua na Kalou. Vola tiko na Aisea, na vakasama ni na kena rawati na inaki, nona mai rawa ka, me da tiki se cakacaka tiko ena loma ni tuvatuva ko sa tuvana tiko na Kalou, e? According to God's will. Me vaka na loma ni Kalou. Koya eda sa mai raica nikua, sega wale ga ni o tiki ni tuvatuva ya, cakacaka tiko me vaka na loma ni Kalou. Na veiwekani, da sa mai tatau tiko kina ena imatai ni lesoni. Matai tale ga ni noda macawa ena vula tolu oqo. Keitou sa via kaya tiko yani ni bula vinaka na Josua. Dou bula vinaka tale ga na Mosese, dou sa vakarautaki iratou tiko na Josua. Emeni. Me ratou na veiliutaki. Ni bula vinaka o kemuni sa na liga ni Kalou tiko na nona vakatakilai na Josua, ko me na tomana na veiliutaki na ilakolako. Keitou sa vakabauta ni da tiki ni lakolako ya. Emeni. Me rawa ni da yaco kece tiko ki na vanua yalataki. Kemudrau na turaga, totoka na vakasama oqo. Yali kina na kila vata. Yali kina na veitotaki. E yali tale ga kina na noda via biliga tiko mai, vaka ni sa kaya tiko na noqu cava? Na noqu ituvatuva vuni, e? Me rawa kina e dua na ka. Ena vuku ni vakasama oqo, eda na qai lakova tu kina na loma ni vola. Vakarau tiko na peni kei na veva. Baleta keitou sa vakabauta ni qo e dua na lesoni vinaka ka na vukei keda kece kina, me ra rawati ga kina na cava? Na loma ni Kalou. Na loma ni Kalou. Kedatou tou na yali yani me vaka sa tukuni tiko, o na sega ni dabe toka i keri me tawa mudu. Se itutu cava ni veiliutaki o tiko kina mai vale, tata, nana, vakarautaki tiko o ratou na gone me ratou na kila na ka ratou cakava, me ratou vakacavara kina na ilakolako ke mani yaco mo drau mai yali koso. Sa neitou masu nikua ena dela ni teveli qo. Vuavuai vinaka na sasaga kei na tatadra. Se cava e yaco, dua nanuma, talairawarawa na vosa ni Kalou, taubale tiko vata kei na Kalou, vakayacora na ka me vaka na loma ni Kalou. Sa neitou masu me yacova na macawa ko tu mai. Ni kalougata, nomuni na vakacegu sa taka mai vua na noda Kalou. Talatala, kerekere me sa dua nomu masu. Na masu. Neimami Kalou, keimami yalo vakacegu ena aua oqo, ni oni sa vosa vei keimami. Yaco donu mai na lesoni oqo vei keimami. Keimami vakavinavinaka ni rawa vei kemuni na Kalou mo ni vukei keimami ena aua oqo. Ni vakalougatataki keimami ena lesoni oqo, vakalougatataki ira tale ga era vakarorogo tiko mai. Me nanumi vata tiko na nomuni loloma, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni.